Oh, bèk lah. Dulu untuk kenapa kena? Tidak letak tu. Iya. Ini dia toke kambing. Berhubung dia tutup, paksa dia bekerja di rumahan sekarang.